Kua whāki mai te mema tōrangapū o Hauraki Waikato a Nanaia Mahuta ki a Te Karere, kei kore ia e tū ā te kōwhiringa matua 2017. Koinei te pūrongo a Ngāhuia Wade, nā reira kia tahuri atu tātou ki a ia, Ngāhuia. Tēnā koe. Kua oti i a mātou te whakatakoto i ō mātou nā whakaaro mō ngā mema tōrangapū. I tēnei tau, i tēnei wā ko rātou kē kai te whakatakoto i ō rātou na whakaaro mō ngā mahi kai mua i te aroaro. Ko Nanaia Mahuta te mema tōrangapū, kua roa rawa i te Whare Pāremata. Well, kua piki, kua heke. I whakahekea tōna mana i tēnei tau, kāre ia i te mōhio mēnā ka tū anō ia Hai te tau pōti. Te tūmanako āe ka tū anō, ā, ko wai ka mōhio, ā, ka e kukume ana te iwi, ā, tēnā pea kua tae ki te wā kia, ā, kia whakaaro ake ki te, ki te kāinga. I whai hua a Kelvin Davis, ka piki ia ki te tūranga tuawhitu o Reipa, he taituarā i tōna tumuaki. Ko tāku hiahia kia tino whakapau ahau i ōku kaha kia tautokongia tō mātou tumuaki a Andrew Little kia tae atu ia ki te Premiertanga a te tau 17. Me kaua a Reipa e maumau taua tautoko. Tēnā pea kua whakaarohia nā kaipōti me tukuna ā rātou tautoko ki ki tētehi atu. Ka okea anōtia e Te Ururoa Flavell kia whai hua ana kaupapa e rua. Nā runga i te hiahia kia kitea mai ai ngā hua, ko te mate kē kāore i tino eke, pēnei te ture whenua Māori, pēnei i te reo Māori. Engari kei te pai, kua ako pai au i ērā āhuatanga me tika te mahi. Kei te run with the fox and swim with the shark, koira tāu, māua ko Tūroro. Ko te hunga Māori noho tāone te aronga o Peeni Hēnare. He rerekē te noho a te Māori ki te tāone, nō reira, ko tō mātou ūpoko te mea kua whakaritea mai he pōtae hou kia tiaki mai i te hunga noho tāone. He mōrehu anō a Hēkia Parata, Minita Mātauranga, me tōna whāinga. I te wā ka tīmata mātou i te kāwanatanga, ā, ruarua noa iho rātou ka whiwhi ō rātou tohu, ā, 6,000 pea, ā, i tēnei wā, ā, 9,000. Nā, he mea pai tērā? Āe, engari ka taea e tātou te pai ake tērā? Āe. Hei, i tika taku rongo e ngā huia, te wāhanga kia Nanaia Mahuta, ka taea koe te whakamārama mai? Āe, he mea nui te kī a Nanaia Mahuta ki a mātou o Te Karere, kai te noho tōtari, tōtara wāhi rua ia mō te tū hei te tau pōti e tū mai nei, kāre e kore kai muri i a ia te mana o te Kīngitanga me tōna rohe pōti, tērā pea ko tōna whānau me tōna iwi te aronga mō te mema tōrangapū kua roa rawa ki te whare pāremata. Umm, hoki atu, hoki atu, rawe ō mahi e hoa, tēnā koe, a Ngāhuia Wade atu i tā mātou taiwhanga pāpāho.